place. Au l'auteur. Et après, je vais dessus. On fait une place. Ça va bien aller. Les gars, à soir, Carl Alexandre vous a mandaté pour être la nouvelle sécurité, comme j'ai dit. Starmaker, je ne sais pas si vous le connaissez, c'est un ancien gérant d'agriculture, un ancien gérant qui a donné du fil à retordre, pas seulement à Claude, pas seulement à Pierrette, mais à tout le clan, le bloc. Pensez-vous que Carl Alexandre et vous autres pouvez faire confiance à Starmaker, une bonne fois pour ça? On va aller avec la tête. On verra. C'est à voir. Au revoir. Ça vous voit un mot de la fin? Mot de la fin? Vous avez fait le des fans de véhicule? On s'en vient, ça va brasser!